lapen nilisiye mande pen kontraktor tum phan hang pipen je non la kaskom kese karsa tum kedam dilhi longke nili non an ki pidun kuti cap soseli non da la tum phan flight pen sikitoy athe dil hemprek nang piji ke dilhi si nang piji hemprek dilhi ka pichunji ke hemprek ke dilhi si pe nang piji state government nang piune Karbi Anglong Autonomous Council ne approval ke dolo se hemprek nang pi ke central government se nang piji pini ladak nang itum press atheng no kewang nang kok bangala henlo on 2nd of August West Karbi Anglong long arting along Socheng constituency long Tuliram Ronghang ake hai honorable CM Karbi Anglong Autonomous Council lapan halasor ni honorable HCD minister matado Jogen Mohon lapan power minister do Garlos tado Nandita Garlos tado so alang itu malabang so program there long itu Tuliram Ronghang ke hypen press long kapang dak pon lamang sinili pini thot alang pan reply ki pigang tung je alang li hin pen social organization tung pan koror cap lot tangka ki pitang pula bang so lam si nili pini arjom tung je Karbi Anglong Autonomous Council long inquire truck constituency ta elected ilitum MSC lo nang EM da dolo la penon CM da dolo pulo tangte Karbi Anglong phan articles 244A pen chenglok 6 schedule ka pang tang nang ji phan bangke ki cheng si ang ho ka ching pu naing ke Tuliram Ronghang ke hai pen lo alang li pen japon si la bang so sai lang litum deng ponang ko sita pinier ni halas bang so apres along alang li bike ki pi pen litum thek bonlong lo je Karbi Anglong Autonomous Council la pen EM pen chenglok MSC tu nominated MSC tu pen chenglok bangke a power awe pin lo hempre ke hang je phan ke tasila bang so pot si alang li tung bangke inut a contractual mate inut dalal son si tangka pangrum si organization of tumaphan koror cap tangka pc hempre hang kamoi pusi chotoi chulo pulo tangte iltum rat atum chini nang ji je inut elected MSC no EM no non CM no alang litum yong si ilitum ke mang phanang ke hang pije jak kong awelo pulo tangte pinier ni pen bangga alang litum ang hoi pen chi melo alang litum phan mandate public mandate of vote ki pi mate alang litum ka chapahai ke lake rat atum ke mang ka dimana bang claim ti dunai pon salang tuhan ka pangni sitame pini bang litum thekpon long le detlo la penilitum honorable MP Horan Singh Beke hai Delhi sidolo inkoira trogar ni alang litame Parliament House along je proposal pidun lo je small state agenda phan BJP mate NDA government atum long duma abe mapu kachor judun long bangke House penda paklar dak pen paklang lo je small state agenda a demand phan la pena provision masi abe buse House pen pachini erlo lasi non iltum ratum ka chinining bangelo la ningkan pho parliamentary election of Prang kai ta Delhi ke dam la son bangke ington nang pho lapen MSC election of Prang iltum kai ta Delhi ke dam ye phan kapor I la just public tuman kamang pamang huje phan bangke ington melo bosi iltum all party hills leader conference West Karbi Anglong 20 ST bothar lang so bangke pachini duning tum athe ke dam tang aport iltum la son thot si theklong bom je election of Prang lo tangte Delhi ke dam la son si iltum thekpon long la si la bang so long bangke nitum ihin pen bangke alang social organization tum tame la bangke chirok tok donang po busin tum matha election deadlock philo tangte elitum ing samri diti kedam tang MEC election det elitum non ing samri lo rata tum pen bangke tum ing samri lo MP election angel non chon pholi lo MP election del tum ing samri li po hempre ke hang chitine lab li po la son se la civil social organization tum hanta nilitum puduning tum alang litum Delhi kedam hinone sitame Komanne along ka chak pon ka chewek dun lokon hempre ke hang damang gel tum nok talili ke dam tang poron ne tum thek pon long lalo la sini tum pachini pon itu all party hills leader conference mate APSLC ben pachini tung mang lain lo autonomous state articles 244A jong si NDA government hok jong situm hanang ke pi wegji polo tangte home minister Amit Shah ke wangta den rong ta dakta pang dakang nila lapen dena rong long kewang hotame Karbi Anglong pen song doan organization doan tumta memorandum kipi phanda chisik lo sidame hasota papilong la dala jok phanda kupia porlo lai tu marjume melo
adun thu MEC election aprang tame Prime Minister ke hai Narendra Modi tame loring thipi long wang lo ladak le thot tame articles 244A alam la pen 6 schedule to pang tang ning alam ke dak thang ning jikang ke pin lo lan chot dagalilang organization atu Karbiang long 100 plus organization do mene la tumphan anta in no do phanta memorandum ta pasami dun long le dal pasami dun long le dal chok lo tuliram rong ha ke hai honorable CM alang li ke ningje dun melo alang li speech ahut public speech ahut alang li ningje dun melo la pen MP ke hai ta dulo alang li mata ningje dun melo la sini le dum ku kan tu ile dum hat Delhi an ke dam pen dak hem wang ham ahut anta it heda ile dum ningje dun det bang ke la ke la pen apor pipe det bang ke la ke Karbiang long otan mas council kachari tum phan thedum pen blame ping tu